Wo waka udwenda we waposiza ngwawo na mo kwadjafa ngwawo yapvo. Wo waka udwenda we posi ngwawo yapvo kwadjafa ngwawo na mo ngwadjo hudja wambe uka mi nda mi na posi mapesa yawo bo fundi wandru mana ka udo posi. Iyo ndiyo nakandza nimwambiyeni ukana. Ma journaliste wa Comores Actualité. Mratsu djudja hamba uka pvo, fulani nde yanikiwa, ndanyi nyinyi. Iyo nde média hanyu mwaka unikiwa. Ndanyi nyinyi mwaka unikiwa. Tsena ntsoka humtiniano harimwa ye page ya hanyu ya Comores Actualité ya WhatsApp. Ndjaruma mndru, nde page ya WhatsApp ya hanyu. Ya Comores Actualité, nde page ya hanyu. Ntsoka humnikani ye code yapvo harimwa ye page ya WhatsApp. Ndjaruma mndru adjambe kadjadja. Ntsoka humnikani en direct. Harimwa ye page ya hanyu nyinyi mapesa mwenda mwirenga. Halafu apvaha tsiziya ntsumnikani. Ngamina quelques mois tsiziya. Ngamina quelques mois tsiziya. Basi, yawo mwanikiwa mnikiwa. Yawo mwahala mli. Eka mi mwidzi, yapvo mlimaliza widzi nyinyi. Eka mi mwidzi, yapvo mliso wandru washe hanyu maliza widzi nyinyi. Eka mi mwidzi, yapvo mlola hamaliza widzi nyinyi. Eka mi mwidzi, yapvo mvaya widzi. Wakati mnikani mrenge mkahule mapesa yawo. Mendji, mendji, sha tsi mbapvi titi, nyi tsi hindru. Raha ndja mdjibuni, Comores Actualité. Ako suku ndjoka humdjibuni nimdjiyeni za muhanyu. Ndo suku mdjo wona nyoshi. Raha ndja mdjibuni. Amfanye épisode 1, 2, 3, 4. Sho suku ndjo ukome ya muhanyu. Mratsu fikiri mimi mkamuhara na mdji. Mi kado kamuhara na mdji mimi. Mi kado kamuhara na mdji. Uka mdji fulani ngwadjo unerveha. Mimi. Mi kado kamuhara na mdji. Mi kado kamuhara uka unu mdji mhuu au mdji mtiti mimi. Mi kado kamuhara na mdji. Eka tsamba ngamwandzo nimdjiyeni nyinyi ze privé za hanyu. Ze famille zanyu ngwadjo uremwa ni cardiaque pvanu. Sha raha ndja mdjiyani wala ndja mdjibuni. Ntsokandza nimwambiyeni ukana nyi kamdji ndjema mwarendwa. Basi! Ya uka izo naka humrendani yo tsi erda rashada meni wakati. Subhanallah. 2000 euros. Na 1000 euros. Iyo tsi 100 euros. Ngapvo média wako unandza wako unitriya henu usiku hata 20 euros ndjawanika. Média wako unandza ha Mungu wako unitriya hata 100 euros ndjawanika. 2000 euros na 100 na 1000 euros ni wakati. Yezilipvwa zi nyi tsi hindru. Mkomori mrende ndjema, yezilipvwa zi. Ngapvo usiku. Ngapvo usiku. Ngapvo usiku. Ngapvo usiku. Eka tsi nda hunu duniani akhira. Eka tsi nda hunu duniani akhira bo Comores Actualité. Eka tsi nda hunu duniani akhira bo bangweni kiyama. Eka tsi nda hunu duniani ndo bo bangweni kiyama bo Comores Actualité. Fundi ngamdjo harimwa ye dossier numéro 2. Ndjo uziya. Ngamdjo harimwa e dossier numéro 2 ili niziye bo watukufu. Ngamdjo harimwa e dossier numéro 2. Mdji programme mwishiye ndo dossier numéro 2. Sha ili nibaye dossier inu tsudjo mtsahani. Watsike mndru wa Erdarasa udjo djibu Comores Actualité. Watsike mdzadze au mbaba udjo mdjibu. Hauka wandru wafanyilwa izo. Walipvao zinu, haizo riziwono na Wakomori wendji warendwa ndjema. Mndru wa madu wo basi, wandru wa mada wawo mtsi wadjibu. Of, mtsi paro wadjibu. Mtsi wadjibu, sha pvala tsiparo wambia nuka ngapvo siku ndjo hudja ndjibu, sha raha ndjadjibu. Pvanu raha, raha ndjadjibu. Ntsoka wesheleza, uka mndru ndo reya eshari shahe mndru wa mrenda ndjema. Ba! Sha mi ndja wa répondre. Bof, ndja wa répondre wala ndja wa vumbwe madzina. No, no, no. Ntsoka wesheleza bo Wakomori ukana, na mndru esheleya mweriya ze ndjema, mrendwe wandru, mtsilinde mlipvwa ndjema. Ze ndjema rifanyao, e mayatima, zirewe, misihiri, madrasa, wawade, ritsilinde uka ngaridjo ulipvwa ndjema. Ah, ah. Na ritsofanya Mungu adje arilipve. Sha eka ndjema. Ah, ah. Eka ndjema. Ah, ah. Raha ndja wadjibu. Sha ntsoka wesheleza uka kweli mndru ndo re shari shahe mndru wa mrenda ndjema. Otsi wandru wasaidiwa ni Erdarasa yini sha wandru naka wereya mimi ya mpersone. Heni wakati. Yezilipvwa. Wanrende tsi hindru ka mi mwidzi, ye mtsorenga mali ya mwidzi mhulu, mdo hula ndanyi no wandru washe hanyu no wadzadze hanyu, badi nyina. Mrenge mali ya mwidzi mkahula. Nyi tsi hindru. Nyi tsi hindru. Fundi, ngamdjo harimwa ye point ya pvili. Fundi, ngaridjao harimwa ye point ya pvili bo watukufu. Ye point ya pvili, tsidjo mtsahani bo watukufu wa Islamu wa imani. Randzi juzi ngapvo video ipvirao ya mndru fundi wa dini, ikao ngutso nideya na udeya eri darasa. Haizo mimi fundi Djibril. Mimi zinu tsika uzilinda rangu hale. Tsimwambiyani ukana, pvanu ze manipulation zinu ngizo na mafundi ho dingoni wafanyao, objectif wamenye eri darasa. Ye weshelo izo nahamba ze semaine zapvira kudjo ntsina GM. Koila undra, tsimwambiyani izo pvanu ukana, pvanu objectif itsahwa wo nde eri darasa itsambaziwa. Ntsudjuwa pvanu iwarendedje eri darasa. Wo muhimu itso utsambaziwa. Ngasina deux semaines eri darasa karidjafanya hazi, ngarisi harimwa dua, sha ze dua ngazendao, ko Mngu ngutsopvenuwa. Ze dua ngazendao, bo wadza, ze dua zahanyu ngazendao. Na mweshe, kwenda undra, ngasina deux semaines pvanu eri darasa karidjafanya hazi. Riziya, ramba ze mambo piya rifanye dua, Mngu yaripvenule maadui, yaripvenule no wanafiki, walo karibu na hule, ngeridje randise semaine idjao ze hazi zahatru. Badi ze dua zahanyu ngazendo haraka bo wadzadze. Mngu ngutsopvenuwa direct. Bof, direct. Badi ze dua zahanyu ngazendo haraka. He! Ngasina deux semaines pvanu karidjafanya da, karidjasaidiya. Deux semaines. Ramba uka ngarifanyao dua, ngeridje randise ze projet zahatru. Ewe shelo ngudjo nambi. Eri darasa ngasina deux semaines rirenge congé. Deux semaines ya kamili. Ramba mpaka nde dimanche idjao, ritimizi ze dua zahatru dimanche idjao, nge lundi idjao, ridje randise ze hazi. Ndina mna ramba. Ngasina deux semaines. Djumwa tsodomba ze dua, Mngu arisaidiye, yarifacilite, yarihifadhwi, yapvenuwe maadui. Basi, ndeze dua lulu wapvo. Ramba eka ritimizi ze dua dimanche idjao, ndapvo ridjo handisa upveha matériel ho misirini, ndapvo ridjo utimizi ye nyumba ya Seleani, ya Hamahame, he motro yaka usome Qur'ani, ridjo wapvesha mapesa ritimizi, ndapvo ridjo utimizi ye nyumba he mayatima Bangwa Kuni, riwahao, ndapvo ridjo utimizi ye nyumba he mayatima iho Mwali, hakuwa, ndapvo ridjo utimizi omsihiri wa iho Ndzuwani, riwahao ne madrasa iho Hantsimbo, Anjouan, ndapvo ridjo utimizi yeze hazi zahatru, ndapvo ridjo upvahizo wawade wandzo wapvahiziwa riwapvahize, ndapvo wandru rawapvahiza walo wawade, randzo riwapvahize, ngapvo hata ya unguha wo mndru ulo Ndzuwani wandzo rimpvahize, ramba yasubiriye mbapvi, ramba ngarifanyao dua ze semaine mbili zinu, Mngu yaripvenule maadui wa hule na wa karibu, ngerifanye ze hazi. Bahi ze deux semaines zinu radazi, Mngu ngutsopvenuwa. Haina mndru yamba ye wa eri darasa na pvala ye mnafiki wa ndrabo, Mngu ngutsopvenuwa. Badi ngazendo haraka zila dua. Masikini watsu amini dua. Haina mndru yamba ye wa eri darasa, reka ye mdzadze, reka ye mbaba, reka ye mndru fundi wadi. Mngu ngutsopvenuwa dra, ngutsopvenuwa dra. Mngu mtukufu. Apvo raha karidjandisa. Haizo, watukufu wa Islamu zo nakandza nambe, bo watukufu ntswandza nende hule. Tsikandza mwambiyeni ndrongo ndzima, bo watukufu. Ukana ye objectif itsahwa wo yinu nde eri darasa. Tsimwambiyani izo. Ile eri darasa itsambaliye imenyehe. Tsimwambiyani uka pvanu Djibrilu pvo yadungwa, sha pvanu nde eri darasa nde itsahwa wo itsambaziwa, imenyewa. Haizo izo nandzo nimwambiyeni bo watukufu. Ze ntsihu zinu tsiwono video yendao mndru fundi yaka urideya na uri renda tsi hindru. Na pvo ngapvo usiku, nawona video yaka usirikile hunu mi ndjarongowa ha utso mstehi. Bofu, wallahi lazim. Na utso stehi ye famiyi yahe no mdjini hawo. No wandru watukufu walo mdjini hawo niko uwandza ntsoka ustehi. Wa usiku ye video yatolwa hunu, yamba owakomori makafiri. Yamba haina mndru yafanya ada na mila uka hari ye kafiri. Zipviri Facebook pvanu wandru wababuha. Tsere wa video hata ili nirongowe ndjarongowa. Ili nitso mstehi. Ili nimhishimu. Uka besa pvo hapvewa. Besa uwo mwanadamu hapvewa si wanadamu. Besa pvo kadja kusude namna yarenda. Tsi daza kamdjaisha na zamba. Na haina zapvira Facebook pvanu mi uzamba. Ani mwisoni kwela undra namna mbi. C'est vrai ou c'est pas vrai? Haina ndrongo zapvira Facebook pvanu mi uzamba. Haina mbi mi uzamba. Haina ndjema mi uzamba. Izo zipviri Facebook pvanu zitriya balbala, kamdjaisha na rongowa bo watukufu. Wallahi al-azim. Tsishiya yirutrilwa fidjo Facebook ka fundi fulani hamba Wakomori makafiri, ni yafanya dala mila makafiri, hawarende makafiri. Wandru waka pvanu wa babu. Wakati tsidjodjuwa ni profite pvala pvangu nindjiye débat. Tsidjodjuwa ni profite pvala nindjiye débat. Nitriye shingo, nitriye putu. Wallahi, tsidjoshinda. Tsidjoshinda pvala nirenge débat nitriye putu, nitriye shingo, ndro, ndro, ndro pvala. Hadjo sidjiniha, tsidjoshinda nirenge débat ila pvala nitriye putu na shingo. Harimwa ye Komori, tsidjoshinda. Tsidjoshinda nitriye putu na shingo pvala. No kamdjaisha na rongo. Tsidaza. Zi. Tsika hama ndjaona mba ndrongo. Tsere we video hata bofu ya wishe fundi wo bofu. Wandru wanireya hata ntsodaza. Tsika hama ndjaona. Za barindi, hautsomstehi ye mahalo niyo. Hautsomstehi ye âge yalo niyo. Hautsomstehi ye ilmu yalo niyo. Ukasi wanadamu, mwanadamu udjo hapvewa. Erreur peut-être hapvewa. Peut-être kadja kusudi. Ntsodaza. Ndjadjongowa, hahumstehi. Na ustehi ho mdji mtukufu yalaya. Na ustehi maulama watukufu walawa iho niko uwandza. Na ustehi ho wanama mashababi wa iho niko uwandza. Haustehi ho wanasho hangu watukufu walawa iho niko uwandza. Haustehi ho wadzadze hangu walawa iho niko uwandza. Tsamba ashe tsidaza ndjarongowa kamdjaisha na rongowa tsika hama ndjapvira mba ndrongo Facebook pvanu. Na pvahene zapvira pvanu muza, kamdjaisha na disa, tsika hama ndjaona mba ndrongo. Hamastehi na adabu. Watukufu wa Islamu. Watukufu wa djamalifu wa Islamu. Ili ntimizi nimwambiye. Watsike mndru wa erdarasa udjo mdjibu ye fundi wu. Ni Turamu, ni Gashi, ni Abderemani, ni Murdi, ni El Mahadi, ni Mze Djimba, ni Ahmed Kiko, ni watsike mndru wa erdarasa udjo mdjibu. Watsike mndru djo ha pvanu hapvuwa mndru fundi sheo. Watsidje mndru pvanu hadjo pvuwa mndru fundi wa dini sheo. Mngu ngutso ripvenuliya, basi naritsodaza rike pvo Mngu dju, pvo Mngu yaripvenuliyao owandru, wahima, wendesao ye kampanyi, wandzo warimenyele erdarasa. Naritsoka pvo Mngu dju basi. Mngu ngudjibu ze duwa nguripvenuliyo, naritsodaza rike pvo Mngu dju, watsike mndru djo deya mndru fundi. Mndru atsipve mndru fundi sheo, mndru atsipve mndru fundi sheo. Naritsodaza, mndru atsidjibu. Mndru apvo furilemewa, mtsidjibu, namdaze. Mimi tsidjodjuwa nidjibu bo watukufu. No wakati nadjodjibu, wadjodjuha gaba Facebook pvanu. Hauka mi katsiremwa pvo mbadju, ndjadjodipva pvo mbadju. Tsidjorema pvo wandru wadje. Yewa! Neka tsiremwa handani pvo itswa dju, mndru ambe mndru tswadjibu ye namna yahambia, a-a. Mndru kana hundrema pvo itswa dju, pvangu nireme pvo itswa dju. Ikaye mndru yanirema she itswa shahe ngisho na nvu, nimrema pvo itswa dju kana ukoza. Amdjwangala pvo wandru wadjo harimwa ezi ungo pvoko nirema nge dju kana nvu. Amdjwangala ye mba nireme. Ika harida nireme ya saya, ngamdipvo, tsina urudi nireme pvala narema usiku ula, pvoko hadjo pvahanu narema. Amdjotsaha pvo wandru wadji pvwadjoka plus fort, nireme. Mndru kadoremwa mndru yamba uka, apvo eka hauvumbuwa, mndru tsomvumbuwa ye namna ya uvumbuwa, ye méthode ya uvumbuwa. A-a, eka mndru nguremwa, mndru kadwambiye yaremwa uka, ne urema le dzitso, mndru nirema le dzitso. Ne urema she hitswa, mndru nirema she hitswa. Ne urema ye hanyo, mndru nireme hanyo. Ne urema ye mba, mndru nireme mba. Apvo iyo tsi mashindano ya nkode. Eka mndru aremwa ye mba, mndru ngudjwangala hundru adjina méthode, ndru adjina pvwa ndru adji, mndru areme, pvwadjoka dwiri. Haizo watukufu wa Islamu. Namkeradhi pvwatsike mndru erdarasa udjodjibu ye fundi wu. Pvwatsike mndru udjomdjibu. Ngamina mondjafa. Eka ngamwandzo, amdjodjuwa ndjibu, no ndjadjibu namrentsi. Eka ngami, mi ndjafa mina mo. Wallahi al-azim. Wakati nadjo décider apva hatsamba ngamdjibu. Ndjadjo djibu watoto ma journaliste, walo wapuse wao ni mndru fundi. Ndjadjo djibu ma journaliste wapuse wao ni mndru fundi. Utsidani. Ndjadjo djibu watoto watiti wapuse wao. Tsidjo djibu ye shefu, ye shefu. Wakati nadjo djibu, tsidjo djibu ye fundi swafi, sha ndjadjo djibu wapuse wao. Sho wakati nadjo djibu, mkomori ye wone yadipva, sha yeka wono yarema. Yewa, mkomori ye wona eyadipva, sha yeka wono eyadipva. Ye wona eyadipva, sha yeka wono eyarema. Utsowona ule adipvia, be ule arema handani kutsomona. Haizo watukufu, na mkeradhi watsike mndru djo djibu, hahustehi ye maha yahahe, hahustehi ye ilmu yahahe, hahustehi wo mdji mtukufu yalaya, hahustehi ye maulama matukufu walaho mdjini hawo, hahustehi wo ushababi, mawatwaniya, mashujaa wala harumwa mdji mtukufu wahe, hahustehi ye manotablu walo mdjini hawo, hahustehi wo ushababi mtukufu walo mdjini hahe, hahustehi wanashe wahatru walaho mdjini hahe, hahustehi wo wadzadze wahatru walaho mdjini hahe. Watsike mndru wa Erdarasa udjo djibu, na mtsoka hama kamdjaishiye video, mke hama kamdjaona, ba mimi tsidjo djuwa nidjibu, neka ngamdjibu idjo ka ndziro, hauka tsidjo djuwa ndjibu ndzima bahi, na mi ndjadjora mndru, wala ndjadjora mndru, wala ndjadjora midji, wala ndjadjora fami, wala ndjadjora mwanadamu, wakati nandzo nirongowe ntsodjo rongowa, na rike makini, rike dusma, mi nde fundi wanyu tsi mrongozani. Mtsidjibu mndru ya ndeya bo watukufu. Mtsidjibu mndru fundi ya ndeya. Tsidjo djuwa, pvatsina Erdarasa ngapvo wadjo djuwa wadjibu, eka tsiwamba wadjibu. Bofu. Nande bana tilfujari. Ewa wenda wapvi tsena. Nde nyoshi. Bofu. Mimi tsidjo djuwa ntsidjibu. Tsidjo djuwa Erdarasa mtsidjibu, watsike mndru Erdarasa yarongowe. Tsidjo djuwa nipuse. O wanawashe watsoura mndru wasubuti. Bofu. Pvanu hata wana we mvinyo no wavorole bange ngapvo wandza we dini pvala wako unandza. Bofu. Seka mtsozidjuwa. O wavura wele bange ngapvo wako unandza ha Mungu. O wanwa we mvinyo ngapvo wako unandza ha Mungu. O wanawashe mabandi, masusu mabandi, watsoura mndru. Wo wendji wako unandza ha Mnyezi Mungu. Wo wendji wako unandza ha Mnyezi Mungu. Wako unandza ha Mungu. Heze ndjema niko ufanya, neze darasa zahangu, wako ushanje hambapvi hambapvi. Tsidjo djuwa nipuse ye banati nyoshi. Bofu, ntsodjo djuwa nipuse banati nyoshi. Nde nyoshi. No wanaume manyoshi. Ntsodjo djuwa niwapuse. Wadjo towa secret Facebook pvanu. Wadjo towa secret Facebook pvanu. Eya daza ngena zo hamba. Eya daza ngena zo hamba. Eya ruwa ngena zo hamba. Eya ruwa ngena zo hamba. Mndru atsifikiri ngena wandru ke pvanu karitsina wandru. Mndru atsifikiri ngena wandru wadjewiri ke pvanu karitsina wadjewiri pvatru. Mndru atsifikiri ngena madelenka ike karitsina madelenka. Si ngasina nyoshi, jeshi la nyoshi, nyoshi. Watukufu wa Islam, mtsidjibu mndru bo watukufu ba mi nde fundi nadjo katsidjibu mndru fundi no ndjadjibu. Mtsireponde ba mi nde fundi nadjo reponde no ndjareponde. Ngani mtsahoni nyontsi pia, watsike mndru wa Erdarasa udjo djibu, na mstehi ye mafundi, mstehi ye daraja Mngu yawanika, mstehi ye ilmu Mngu yawanika, mstehi ye midji mitukufu walaya, mstehi ze daraja Mngu yawanika, mstehi watukufu wale harimwa midji iyo, mtsidjibu mndru fundi ya ndeya, mtsidjibu mndru fundi ya hima wandzo amenye Erdarasa, na ritso amini Mnyezi Mngu rendeleze dua ritimizi, hata dimanche idjao, ngaridjo uparana ndasi ne ze mambo pia, hauka tsamba ye samedi dimanche idjao, ngamdjo ka upara ze mambo pia harimwa video, haina wandru yapvo wafanye video, waninke tsena, nitiyo harimwa Facebook, riwone ze dua usiku wandru wadjo ka utimizi ze dua, insha Allahu Taala, ye samedi idjao ne dimanche, ngamdjo para ze mambo pia kesa waundjiliana, niwatole fatiha, ika tsitimizi, ngwadjo urenga mna telefoni, wadjifilme pvala, pvo watimiziyo ye dua, ridjo ka handisa ze hazi zahatru, haizo emna video uwo ngamdjo nikiwa, haina mambo, ye samedi au ye dimanche, ngwaona shuwa, washuwazise samedi au ye dimanche, ikesa waundjiliana niwapare en video niwaone, ikesa ngwafanyao ye dua, ngwadjo urenga kamera au telefoni, wafilme wadzadze watukufu wahe mambo iyo, wafilme wanawashe watukufu wahe mambo iyo, warongowe uka si mambo fulani, ngaromba ze dua, ngwadjeleze hazi ridjo ka uzandisa ze ntsiku zinu, Mnyezi Mngu azitre baraka, rihifadhi ne madui, riwone ye mambo iyo kamili, ye mambo wanere ye video, ridje riwone ze surwaya zaho wandru wahatru Erdarasa, ngamdjo zitriyo harimwa e page inu, haina membre na wadjulize membre yahao, wadjulize wandru wahao, hauka il faut wafanye mvideo, wantriniye mimi harimwa e WhatsApp, ikasa tsiwatole fatiha tsiwapara tsiziya, ngwadjo udjifilme wao wafanye mna video, warongowe wao, watriye baraka neze dua, wanere mna video WhatsApp, hau imo, ngamdjo itriyo harimwa e page yahangu ya Facebook, ritriye ze membre izo, neze dua wadjoka uzifanya, neze namhala waliyo, ili riwone ze surwaya zaho wadzadze hatru, warandzao ha Mnyezi Mungu, riwone wanasho hatru, rilo pvwadzima rifanyao ze ndjema, za usaidia misihiri na madrasa na zirewe na maskini, riwawone ze surwa zahao, ili riwadjuwe, basi wanadamu eka riwawono ndziani, ridjuwe ka ula mwanamshe hangu wa membre fulani, ridjuwe ka ula mdzadze hangu wa membre fulani, pvo bangweni kiyama Mngu adjaaliye ronane rindjie mbepvoni, ohandza hahe Rabbal Alamina. Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu yarendjeze subra, yarinike na imani, haizo hautimizi, Mngu nandzeke mwishiliya izo namwambiyani, haina mndru wa Erdarasa, ra mwanamme, ra mwanamshe, watsike mndru udjo djibu, mndru fundi yakahundeya, au yakaumenya Erdarasa, mtsidjibu, wala hata mtsimvumbuwe, haustehi ye maha yahahe, haustehi ye ilimu yahahe, haustehi omdji mtukufu yalaya, haustehi izo mimi fundi Djibril namwambiyani mtsidjibu, beka mwandzo nidjibu tsidjo djibu, ndzima bahi, na idjoka na miguguma, wakati nadjo répondre ndzima, wadjoka fidjo ndrondrondro, mwezi wa kamili Facebook pvanu. No tsamba ntsudjibu hata, narike hama karidjaishiya, narike hama karidjaona. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hautimizi ngamdjuwao, wakati nadjo dja pvanu, ngamswifuye sirikali ya Komori, ne prezida, ne maministri, ne madirecteur. Basi ngamdjuwao, tsidjo nikwa poste ne sirikali. Bofu, tsidjo doliwa ne sirikali. Bofu, tsidjo dopvitsiwa hata ORTC. Bofu, na Radio Komori. Ngamzidjuwao nyontsi piya, no ndjazifanya. Nganimuzisoni kwela undrapo, wakati nadjo dja pvanu ze darasa zangu, eka pvala mi ndo dja pvanu ne swifu prezida. Eka pvala mi ndo hudja. Eka pvala mi ndo dja pvanu ne swifu prezida. Eka pvala mi ndo dja pvanu ne swifu maministri. Eka pvala mi ndo dja pvanu ne swifu madirecteur. Basi sirikali wadjo nandza. Bofu, wadjo nika hata poste. Bofu, wadjo do nika hata mapesa wakati nadjo ka pvala mi dja pvanu tsi ndo waswifu. Wadjo nibula ze télé zahao. Bofu, iyo ngamzidjuwao. Eka ntsodja pvala ngamswifu ye sirikali. Bahi tsidjo rengwa ni, tsidjo do pvamwa dja une sirikali. No ndjazifanya. Eka pvala tsidja pvanu ngamswifu opposition. Ye ma leader opposition ngamwaswifu na uwanika daraja na urendadje. Opposition wadjo nandza. Kwadjadjona mndru fundi yasoma hama ndami. Bofu, nganimwambiyoni. Eka pvala mimi fundi Djibril. Eka pvala ze darasa zangu mi ndo dja pvanu. Eka pvala tsi ndo dja pvanu ne swifu ye ma opposition. Ne ma leader wa opposition. Eka pvala tsi ndo dja pvanu ne waswifu. Uka opposition. Ma leader fulani. Na leader, eka pvala mi ndo dja ne swifu ye ma leader opposition. Basi opposition wadjo nandza hata. Kwadjadjona fundi yasoma duniani. Itso tsi ndami. Wadjo do niswifu. Waye fundi mwamba kwe. Waye fundi watwaniya. Waye, bofu. Iyo tsi ndrabo. Wadjo niswifu hata kwadjadjona fundi mhuu duniani. Itso tsi ndami. Eka pvala tsidja pvanu tsi ndo swifu ye ma opposition ne waswifu. Na mi ndjazifanya. Waka mi ntsutsaha wandru wanandze. Mi ntsutsaha wandru wakubali uka tsisoma undjasoma. Omuhimu mbapvi nasoma nifaidishe wandru. Omuhimu nifanye jitihadi risaidiye watabihao ne dini. Basi, même aya ndzima nidjuwa unsomese mwanadamu. Même hadisi ndzima nsomese mndru. Nifusove wanadamu ndjisove. Ba, ndizo basi. Ba, ndizo ba. Haizo, mi hamba zembi zipvirao Komori. Sha kuna hwisha ndje pvanu ndje nde ye ministre. Jamais. Mi hwamba ze viol zipvirao. Tsamba ze katili zipvirao. Ezembi ziko udjiri Komori. Kapvatsu djamba fundi Djibril eka zamba. Mi uzamba. We utolwa roho mi uzamba. Kwela undrabo, ndamnitole ushahidi pvanu. We tolwa roho Komori mi uzamba. We fanyiwa viol mi uzamba. Mwana mtiti harengwa mi uzamba. Haina mbi zipviro Komori mi uzamba. Eza hele bange mi uzamba. Eza he mvinyo mi uzamba. Eza horwa hitswa mi uzamba. Haina mbi zipvirao mi uzamba. Hata mi udeziwa. Ze twabiya mbi piya zapvira mi uzamba. Ezilo Farantsa mi uzamba. Mi kamba ezilo Komori basi hata ezilo Farantsa mi uzamba. We pvira mbi Farantsa piya mi uzamba. Sha kudja paro na dja pvanu na dja na de mndru. Haizo, owafikiri uka pvanu, ngamdjo kantsi pvanu ndode ya maministri, watwaliya nayi. Owafikiri uka mdjo kantsi pvanu ndode ya madirecteur na maprésident, watwaliya nayi. Owafikiri mdjo kudja nkentsi ndode ya malideri wa opposition na wa sirikali, watwaliya nayi. Mi kuna unishiya niswifu sirikali, kuna unishiya niswifu opposition. Iyo tsi mfera hangu. Meza hangu mdjo ambeza Mngu neza mtrume. Nambeze ndo mbi neze ndo ndro. Neshelezi ze rifanye ndjema. Edjo andza aishiliye na ishiliye. Edjo kubali ya kubali. Ye utsudjibiwa nami, nadunge uwo yadjibiwa naye. Ye utsudjibiwa na méthode ya hangu, nadunge méthode ya wonao. Mimi nde méthode ya hangu nazoweya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. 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 اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها. اللهم استرنا ولا تفضحنا، وأكرمنا ولا تهنا. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.